Grindavík hefur breyst mikið frá því hún var 500 manns þegar ég var alast upp þá var Grindavík bara þorp allir þekktu alla og ég var orðin yfir tvítug þegar Grindavík fer yfir 1000 ég mér það minnist þetta einhvers þegar maður upp á 1970 þegar maður labbaði út á götum að þekkti ekki það sem maður hitti það var þótti framandi bjó í Grindavík og maður þekkti hann ekki við vorum bara fyrst með þessa humarsúpu á fyrstu fyrstu svo var hún allt eins og vinsæl að við urðum að vera með þessa súpu alla daga og það alveg ótrúlega mikið magna súpu og humarsúpur sem fer. Þetta eru yfirleitt hörku kallar eða þau vel að sér í sögu og landafræði og pólitík og engin skerst undan. Að leysa öll heimsins vandamann. Alveg saman hvað eru stór, grifið þetta merkjum og fá lausn. Það tekur svona klukkutíma. Morgun eftir taka þér upp sama vandamáli. Krifja þetta í merkjara á nýjan leik. Og fá kannski allt aðra lausn. Svona gengur lífið. Þetta eitthvað sem skapast af sjálfu sér. Þetta er engin stofnað eitt eða neitt, bara allir með. Og geta enginn á hins við. Mér sagt, ef að Bryggjan væri ekki hér, þá væru þeir ekki búandi í Grindavík, þeir sem hafa flutt að. Þeir segjast bara að vera í Grindavík út á Bryggjunni og félagskapnum sem þeir fá hérna niður. Og ég segja að þeir finnir myndu sjálfst að finna sér einhvern almenn samastað eins og segir í kveðinu sem þeir myndu mæta á vörubílastöðin eða bensinstöðin eða eitthvað svoleiðis það er aldrei að vita sjálfst bara heima hefðu sér í leiðindu